Haray, jamaa julɓe, meɗen hewtini Leymiiro, on to e Leymiiro, ka inneteeɗon Faro Ley. Ɗun ko sa feƴƴii Kuye. Ko addi men Faro Ley ko cuuɗi woni ko sumi ga. Men innaama cuuɗi sumi ga, ko nii kadi ɗi sumiri. Ɗun non, wo ko ɲande 29 novembre e tenen on woni ko fuɗɗii. Ndu suudu ndu wonɗo yi'ude ɗoo, ndu ɗoo ko tawdaandu e sumuɗi ɗin. Njaram, ko homɓe jeyi ndu ɗoo? Ndu ɗoo ko menen, baaba an ɗoo. Kono inneteɗaa? Min ko Ibrahima Simbe. Ibrahima Simbe. Eyi. Honto baaba en maa woni? Ayno ɓe ɗoo. Kaw Mansa. Kaw Mansa, on jaaraama. On jaaraama. Haray ndu ɗoo suudu sumundu ɗoo ko onon jeyi ndu? Eyyo. Dare binde mayru ɗon. Fewte ga. Ko nde tuma ndu suudu sumi? Ko nde suudu sumi? Ɓe nanataa foti, on landoto ɓe moƴƴi. Ko ɲalaande mi yejjiti. Talaata. Talaata de, e talaata. Talaata. Ko honno ɗun sumiri? Ɗun ko yiite ngen tun men yiyata. Ko honto ɗun immori? Ko jemma kaa ko ɲalorma? Ko ɲalorma. Wa saa'i on bo? Wa saa'i ndu ɗoo. Ndu ɗoo ko e booru 5 heures et demi. 17 heures kiikiiɗe. Eyyo. Ka alansara? Eyyo. Ɗiɗi no ɗoo. Ɗin ɗon ko e 3 heures ɗi sumi. 15 heures. 15 heures. Eyi. Ndu ɗoo kadi ko tawdaandu e sumuɗi ɗi. Ndu ɗoo, ndu wonɗo yi'ude ɗoo. Ndu ɗoo kadi ko tawdaandu e sumuɗi ɗi. E Faro Ley ga. O yi'i, wano ko ɲalorma ɓe woni hollude wo ɗii ɗoo woni sumude. Ɗun ɗoo non ko hikka ɗoo. Ko e talaata, ilande ma e tenen haa e talaata, ndu ɗoo kadi woni ko sumi. Ɓaare ɓe hulii jooni fii wata cuuɗi luttuɗi ɗin sumu, o yi'i wano ndu ɗoo ko ɲortaandu. Ɓe ɲorti huɗo kon, ɓe wallini ko ɗoo no yi'irɗon ɗoo ni. Ɓe ɲorti huɗo kon, ɓayra ko huɗo kon woni sumude. O yi'i huɗo ko ɓe ɲorti kon, ko ndu ɗoo woni ko ɲortaa. Ɓe ɲorti ndu fii wata sumu. No tanƴinaa hara ko ɗun haɗi ndu ɗoo suma. Ndu ɗoo kadi, ko tawdaandu e sumuɗi ɗin. Fahin hiɗen Faro Ley. O yi'i Faro Ley ɗoo kadi. Ɗii ɗoo kadi ko sumuɗi. No yi'irɗon ɗoo ni, ɗii ɗoo ko sumuɗi. O yi'i piiji maɓɓe ɗin no ka yaasi. Jooni ka yaasi ɓe woni sagginde. Ka yaasi ɓe woni waɗde ko wattee kon fow. O yi'i ndu ɗoo kadi ko sumundu. Haray ɓe wonɗo yi'ude no ara ɗoo ko président district kon. Ko ɓeynguure nden ni. Ko suudu mon ni jiwo? Ko honno inneteɗaa? Hawa. Hawa, ko suudu mon hondu sumi? Ɗii ɗoo ɗiɗi. Ɗii ɗoo ɗiɗi. Ko saa'i hombo ɗun sumi? Jemma kaa ɲalorma? Ko ɲalorma. Ɲalorma. Hari conci maa ɗin no ton? Hay fus alaa ton. Hari fus alaa ton? Hari on yaltini? Ka janngude lekkol? Oui. Alaa janngude? Awa. Ko homɓe jeyi nduu ɗoo suudu? Onon ko honno maakete ɗon? Nenan Isatu, ko honde tuma nduu suudu, ko honde tuma, Isatu Sall, ko honde tuma nduu suudu sumi? Ko e alkamisa. E alkamisa feƴƴuɗo. Ko jemma? O, e waɗo netti fay. Ko hombo sunni ɗum? Hay gooto. Mano yi'i tun yiite. O yi'i tun yiite. Ɗum ko nduu ɗoo? Ɗii ɗoo ɗiɗi no men yi'i tun yiite. Ko honɗum boni nder ton? Ɗii ɗoo tati non de, na? Ko honɗum boni nder ton? Hay fof si ɓay sumi ka ɓaawo ga, men yaltini ko woni nder ton kon. Ɗii ɗoo hari o yaltini fow? Hari ɗii ɗoo men yaltini. Ko sumannoo men ton seeɗa, hari ko ɗii sumuɗi oye fewndo setto. Ɗum ko ɗii to. Ɗii ɗoo hari o yaltini few? Ɗii ɗoo hari men yaltini hay ko kanji tun sumiri ni? Kanji sumani men ni. Ɗum no woowi waɗde ka hoɗo ɗoo? Oye, menen kadi hari ɗum ɗuuɗa, ko e ɗii duuɓi no feƴƴi ɗoo. Ko ɗoo ɗum fuɗɗi. Heɓi non. Sokku futore mon no maande moƴƴa. O yi fay ɓen no sifori. Haray ka hoɗo Faro Ley, ɗo ko Faro Ley ne? Secteur Faro Ley. Secteur Faro Ley. Awa. Haray en hewti Faro Ley. Préfet on hewti ga wondude e CO, wondude e DMR, ɓen fof ɓe hewti ɗo. Haray président de district en e Kuye no ɗo. Faro ko district on no? Faro ko district. Secteur Faro Ley wonɗen ɗo. Kono secteur ji buy différence mi ɗo. Ɗo non pour le moment ko secteur Faro Ley wonɗen ɗo. Secteur Faro Ley ko ɗi jelu sumi? Ɗo nde a ñande hari ko jeɗɗi ko men iwi ga, kono ɓe wii goɗɗi sumiti, ko o ɗo woni ka nder hoggo ga. Ko jelu sumiti ɓawto mum? Ɓawto mum, ko ley to sumiti. Jelu? Ɗo gooto sumiti. Woni jeetati? Ɗiɗo ɗiɗi. Tati sumiti. Ɗiɗo hari windaama nde a ñande. Ɗiɗo hari windaama. Awa. Jeetati? Jeetati haray sumi ɗo gantin ɗo. Faro Ley ko ɗi jeetati sumi. Fewn ɗo ni sakkitoode mum ɗo. Kono hari sumi rowani? Rowani sumi. Jelu? Ko fow mum ko sumi ga kon, hino musedin ko 150 sumi ga ka nder hoggo amen ɗo. Nder hoggo Faro Ley? Faro Ley. Ko ɗum woni ko jeetatiiji ɗin woni no tawda e 100 e 50 o. Rowani ɓuri 100 sumi ɗo. Rowani. A addi hikkan ɗo 150 sumi. E wi'i e mon ko honɗum sunni ɗum? Ɗum ɗo ko woni e sumude, ko ka ɓaawo suudu woni e iwrude. Haray hiɗa jooɗi ɗo, iyaa nge iwri ka ɓaawo suudu, ko tuma nge hewtoy ka wanñakere, iyaa curki halkal. Sa yi curki halkal, si tawi goɗɗum no ton, naata yaltina. Si tawi alaa, jooɗɗaa. Sa wi laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullahi, on waynondiri ɗon. Sa wi faabee lan suudu an ndun sumi, on waynondiri ɗon. Si tawi non a wiyaa ɗum ɗo fow, a naata yaltina kala ko woni nder ton. Yaltina naɓa ka ley manngooje. Ɗum ɗo ko ɓay woni ko ndungu ko fow ko ka leɗɗe menen ɓen ngon, nder hoggo ngon ɗo fow ko ka yaasi men woni e walde. Ko honno maakete ɗo? Min ko Gaasim Baylo wiyetee. Ko on honɗum ka hoɗo ɗo? Min ko min woni chef secteur on ɗon. Moodi Gaasim Baylo, ilande makko sumi rowani, on heɓii balle ɗo? O, min heɓaali ballo. Hay gooto araali walliti on? Hay gooto araali walliti. Wanaa nendi, wanaa concu, wanaa suddaare, wanaa toolwal? Ko suka gooto amen neldi ɗo jamaa on conci. Ɗum kadi ko jannganaakuujo, Karamoko Saaliw en. Ko on neldi ɓe, neldi men ɗo conci, ko ɗum ɗon tun ko lutti kon hay fus men yi'aali. Ɗii cuuɗi ɗo sumuɗi ɗo, ko wa njelo wonno waalde e majji? Ɗum ɗon mi waawataa kontande on ɗum ɗon tan mi feno. Nder hoggo ngon ɗo, menen secteur amen on ɗo, jamaa on ɗo no ɗuuɗi. Wano nduu ɗo, sumundu ndun ɗo, ko njelo wonno e nder ndu? Nder ndu ɗo, ɓe 13 no e nder ndu ɗo. 13 no e nder ndu ɗo. Wano ndu ɗo non jooni, ndu ɗo. Ndu ɗo. Ɗiɗo ko ɗo ɓe woni e defude. Ko ɗo ɓe woni defude. Wa kuriiru maɓɓe ndu. Hiɗon mari wa embere, hiɗon tanƴini wa embere njelo no waalude ka yaasi, battane ko ɗiɗo cuuɗi jeetati sumi kon e ngal. E ngal. Hoɗo ngon fow moodi ɓay no sumude, foppu fewndo ɗo ko ka yaasi woni e walde. Hay gooto alaa e walde e suudu fewndo ɗo. So ndaari jooni kippe ɗen foppu ɓoranooma. Hay gooto alaa e walde e suudu. O hino ñorta fow kadi. Ka yaasi won ɗo walde. Fow ka yaasi men woni e walde. Ñaameteeji ɗin bonaali? Ñaameteeji ɗin ko boni kon ɗum ɗon on boni. Beyi, gerto. Ɗum ɗon wo yersorunooɓe nder ton ɓen, ɗum ɗon kadi sumi. Leɗɗe rimooje? Leɗɗe rimooje ɗen, ɗum ɗon ko seeɗa sumi. Wano wa honɗum? Wano tugi leemunne. E o buudi ɗo, wano kii buudi ki rentuɗen ɗo. Wano o buudi ni. E mango. E bantara. Ko honɗum toriɗon laamu ngun? Ko men torii ɓe, meɗen torii faabo. Yo ɓe wallito men. Ɓay woɓɓe ɓen no gaa, men alaa feere wi'ugol men heɓay toolu e simon, woɓɓe ɓen no gaa, ɓe heɓataa feere mum. Meɗen torii non yo wallito men. Monsieur le maire de Lemiro, haray hiɗen Faro Ley, ka cuuɗi ɗin sumi ɗo, e ngal ko jeetati. Ila rowani heɓi hikka ko 150. Haray ko honɗum marɗon ko hollon ko fewti cumu cuuɗi on Faro Ley ɗo? Voilà, haray ko adii adii kon, mi weltanike on e yimɓe jamaaji Lemiro ɗin fof. D'abord, ɗum ɗo taho, d'abord nde tawno hooreeɓe amen ɓen kumpitaama ɗum ɗo gila ka préfecture haa hewti ɗo. Haray ka tigi tigi, men yi'ii ɓe ƴettaali ɗum sama kala. Haray jamaaji ko tinuɗon ɗo kon fof automatiquement, E préfet meɗen on Pita ƴetti cukkitooɓe maɓɓe ɓen fow, ɓe wi'i ɗum ɗo no ŋaaŋi ɓe, yo ɓe hewtu ka nokkuure amen ɗo, ɓe walla men aanugol. Donc, huunde sattunde, ko huunde muusunde, e ɓeynguureeji ɗin fow no waalde ka yaasi. Comme no yi'irɗon ɗoo ni, haray jamaaji ɗin, ñaameteeji woɓɓe maɓɓe boni e nder mum, paykoy koy anndanno ɗon hoore mum faydi ko maa koy sudde, alaa ko koy suddire, leɗɗe faydi rimooje e ko wayi tawano non fow no sumi. Donc, haray ko adii kon ko weltanagol gouvernement on e mo tawata ko le président de la République, le colonel Mamadi Doumbouya woni ko ardi, haa hewta préfet amen on Pita, torooɓe kadi fii sabilillahi, haray no ɓe heɓiri feere woo, haray meɗen torii balle, parce que naa ɗoo tun kadi woni ko sumira. Meɗen jogii taway wa koɗooli jeego, jeɗɗi haa jeetati wonɗi touché. Cuuɗi wa 38 taho, ko men maandini kon hakkunde ɗii koɗooli ɗoo woni ko sumi. Ñaameteeji boni, conci maɓɓe sumi, e cuddaaje fow boni. E kala piiwoy ko ƴakketenoo e ko ñaametenoo e ko ɓe wallitorta fii ngurndanji maɓɓe ɗin fow no sumi. Donc haray meɗen torii gouvernement on yo ɓe wallito men moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Paykoy koy kadi buy no gaa gokkoy tenue scolaire ji maɓɓe no sumi e mum. Alaa hannde kay ko ɓe fuɗɗitoroya ka école. Donc haray ko ɗum mi marnoo ko mi yewta ɗoo innde jamaa on ɗoo. Haray. Suka on no inneteɗaa? Lama. Lama, hiɗa janngude? Eh? Ko e suudu hondu waalaynoɗaa ɗii ɗoo? Ko e suudu hondu wonnoɗaa waalde? Ndu sumude ɗo ɓaawo to? Suudu mon ndu sumi? Nii nii ka yaasi wonɗaa waalde? Ehe, anndintini innde maa nden? Amadou Lama. Amadou? Lama. Amadou Lama. Ah, an kadi honno inneteɗaa? Ha? Baylo ne? Ko onon fow hawti suudu? Ɓee ɗoo ko fayɓe ɓen ni e faro ley. E ɓee ɗoo ko wonɓe waalde ɗii cuuɗi, e ɗi holluɗen ɗin, e sumuɗi ɗin ɗoo ɗe. Ko ɓeynguure nden ni. Donc, ɗoo toujours fahin ko e nder Leymiro ka innetee ɗon Faro. Ɗoo ko Dibiwel. E o yii cuuɗi sumuɗi ɗoo ɗin. Haray ko suudu on boni ndu ɗoo? Mariama Bambeto. Mariama Bambeto on tigi wiyetee? Mariama Ba. Ndu ɗoo ko honde tuma sumi? Ndu ɗoo ko e mardi e 14 heures. Ehe, kombo anndi, kombo darinoo ɗoo fewndo ko ndu sumi? Ndu ɗoo non, ndu ɗoo, ndaaree ndu ɗoo kadi, kombo jeyi ndu ɗoo kadi? Ramtullaay Sall, nena Ramtullaay Sall. Aha, kono hari piiji no nder ton? Hari ɗon ka maakiti ka luumo. Ko ɗum woni ko wonnoo gaa kon fow sumi. Ehe, ko kuriiru maɓɓe nii, ndu ɗoo. Tigiri, tigiri. Aha. Honto jooma ndu ɗoo non woni? Jooma ndu ɗoo. Daree ɗoo. Ko onon? Ehe, ko onon maakite ɗoo? Muhammadu Ba. Moodi Mamadou Wuri Ba, ko onon jeyi ndu suudu sumundu ɗoo? Ko min jeyi ndu ɗoo, won ndu ɓaawo ɗaa o. Ko honde tuma ndu ɗoo sumi? E talaata on e 14. Ko honno ɗum sumiri? Har ɗon honto? Tigi tigi hari men ka marché. Marché honto? Faro. Ko ton men curki kin. Men gitti men ari. Men tawi ɗi cuuɗi miñan an ley gaa ɗi huɓɓi. Men hilni ɗum ɗon. Ka yeƴƴitorɗaa o kadi men tawa suudu goo, ɗum ɗon kadi huɓɓi. Men goro garan ni tawi tigi tigi hay fus ko men waawata heññude alaa. Sinaa jebbilanagol Allah. Wonkii luttaali e mum. Hay fus, goɗɗo barmaali, goɗɗo maayaali. Ko honɗum bonani on nder ga? Tigi tigi on anndi menen hari ñaameteeji men tooti tun naadi ka suudu, hari men mara, min ko bootooji mi yawnoo soodugol. Ka men ari men hibbi nder ga. Ko yaagol nun ara ƴetta ɗin bootooji, ara nokka waɗa ka bootooji, tawa ka magasin. Heƴƴitaali wiigol ko Total, ko ɗum ɗoo. Ko ɗum woni ñaameteeji mon ɗin fof? Ñaame tiga, foññe, maaro, foppo e mum. Conci. Gerto, fop sumi. Conci mon? Eey, conci fof sumi. Hari kaalisi alaa ton? Ha, kaalisi alaa e nder ton. Ko on toriɗon jooni lamɓe ɓen? Jooni haray ko adii kon. Eey, mi weltanike taho préfet iwɗo Pita ari haa ɗoo ittanii lan suno taho. Mi weltanike no Radio Real on, tawataade ko ɗum ɗoo wonta sabu on hewtude ɗoo. Haray ko sago mon ko tooli. Haray ko on weltana men kadi CRD Leymiiro on e sous-préfet Leymiiro on. Ɓay ɗum waɗii janngo mum, ɓe ari ɓe taw yiite ngen ɗaanaaki, tawi hiɓe wondi e annde fayda ɓuri ko men aani kon, tawi menen alaa ka men aani. Haray weltanee men sous-préfet on e commandant gendarme, e Moussa Dine. Ɓe daraaki, jooɗaaki ka ɓe hewtunoo ɗoo tigi tigi, tawi annde nden, menen men itti annde nden, tawi ko annde nden ko kamɓe jogii, haray weltanee ɗen. Ko honno toriɗon jooni lamɓe ɓen? Ko men tori lamɓe ɓen, haray tigi tigi bonere nden ɗuuɗi. Ɓeynguure nden no ɗuuɗi. Min tun lan mari rewɓe tato, ɓiɓɓe 13 hara taanira tawaaka. Jooni ɗum ɗoo fow alaa ka waalo. Si tawii feere no heɓoo, yo ɓe walliri men ñaametee e tawi e wonunde ka woni, haray ko ɗum ɗoo men torii laamu ngun. Colonel Doumbouya, haray men torii mo, yo ɓe wallito. Ko men ɓeynguure maɓɓe. Haray kadi. Ko no inneteɗon? Rahmatullahi Sall. Nena Ramatullahi Sall, ko cuuɗi mon woni ko sumi ɗoo? Eey, ko cuuɗi amen ɗin woni ko sumi. Ihi, kono non sa arii ka sumi woowi, a yi'ay ko sumi kon, batte ko sumi kon ɗoo non no woncita. Ko woncitiri ɗum ɗoo, ko sabu yo men heɓu bantaraaje warbiiɗe ɗen ka men liila e ka men jooɗoo, ɓay Alla waɗi nde huunde ɗoo tawi men hewta men. Men alaa ka men wona, men tawi ndoondi ndi, men anndaa si no wondi e problème, e si alaa e problème, men pottini ndi, men naɓi ka suntuure. Ndoondi ñaametee on e ko yiite ngen ardi e mun kon. Ko ɗum waɗi si men wonciti tawɗon nokkuure nden hino laaɓi. Ko ɗum marɗon ko toroɗon hikkiiɓe yeeso ɓen? Haray meɗen weltanii ɓe, men jarni ɓe. Fii honɗum? Allahu subhanahu wa taala on tottii nde annde ɗoo e amen, tawi ko kamɓe ɓuri aanande men nde annde ɗoo. Meɗen weltanii ɓe, weltanii jamaa on fow ko seeni ɗoo e immorde e fii ɗum ɗoo. Saɗi maɓɓe ko toolii. Yo Allahu dandu e yo Allahu ɓeydu neweende e Lagine, ɓeydana on neweende, ɓeydana kala ɓiɗɗo julɗo. Onon ko lekkol ɓe? Ko jeyaaɓe e ɗee galle ɗoo? E teniiji mon ɗin hari honto woni? Arɗi nder ka. Jooni non ko honno wonɗo yaarde lekkol? Men yahay tun woni oɗo luɓoy. Miñan maa ɗoo? Oɗo luɓoto woni? An non? Min mi jogitaaki sumi. Alaa tenue? Kayeeji luttuɗi ɗin e livreji ɗin hari no nder ga? Ɗum ɗon fow sumi? Fow sumi. Ko honno toriɗaa jooni jamaa on maa lamɓe ɓe? Yo ɓe wallito men. Ñaameteeji mon ɗi wo sumi gaa ne? E conci fow? Fow sumi. Gerto goo kadi wo sumuno? Sumi fow. A hin haray hiɗen e nder o, kono de ɗo inetee Dibiwel, o yii ɗo ko sumi kon, o yii hay kii piyahi ɗo, ki fow makki ki yoori. O yii kadi ɗo. Honto ɓe woni? Holle en ɓe. Marama Sadio ɓe maate. Nena Marama Sadio ne. Hari le ko suudu labaandu woni ko sumi ɗo. Hari ko suudu dankaandu, marndu konkooji. A yii hino ɗo konkooru goo, e ko inneten ko magasin, wano ka haala Faransi, ka kuɓeeje, enen innen konkooru. E hino tugaale ɗen ko sumi kon, ko inneten kon pilier, hino dame ɗen ko suudu ndu dame ɗiɗi, e hino yaltirgal ngal ɓaawo to. Haa jooni haray neeniraaɓe men goo no ga. Wonnooɓe ɗoo, wo ko yaltinaaɓe, hari ɓe nawyii fota si ɓe yaltinanoo ka, Alla dandu, ko gaa ɓe waawaynoo luttude. Haray fahin nduu suudu ɗoo hiɗen ka ɓe innata ɗon ko Dibiwel, e Dibiwel ka Nena Marama Sadio. Ɓe nayeeɓe ɓe yi'uɗon ɗoo ɗe, haray ko wonnooɓe ka nder suudu ga, si tawno ɓe yaltinaaka tun, ko nder gaa ɓe luttaynoo. An ko no inneteɗaa? Min ko Mamadou Aliou Ba. Mamadou Aliou ko a geɗaljo maɓɓe. Yewti en no ɗoo sumiri hari yumma maa no nder gaa de. Min mi accu ɓe ɗoo, mi yahi ka marché. Ɓay wonoyi haa mi yi'oyi yiite ngen tigi tigi mi dogi mi ari. Kono Alla waɗi tawi ɓay naa gooto tun wonnoo ga, ɓay yiite ngen immike, ɓe ari ɓe ƴetti ɓe, ɓe yaltini ɓe joɗɗini ɓe ka ley manngoy ɗoo. Mi ari mi tawi tigi tigi mi wuggi nder ga kono mi tawi ɓe ka yaasi, tawi cuuɗi ɗin fof sumi, ko wonnoo nder ton kon fof sumi. Hari ɓe nder ga ko yiite ngen ƴettata suudu ndun? Ko yiite ko huɓɓata hari ɓe nder ga, ka goɗɗi ko huɓɓata. Après ɗun non, ɓe ari ɓe yaltini ɓe, ɓe joɗɗini ɓe ka ley manngoy. Donc hewtugol am mi tawi wonnooɓe ga ɓen yaltinii ɓe. Kono mi tawi yiite ngen nangi cuuɗi. Nenen, ko honno maaketeɗon de? Mariama Sadio. E ko sumata hari ɗon nder ga? Fuɗɗii sumude, hallan ka nder suudu. Ko ɓayri curki ngi hiɓɓi lan nder ton fesumi. Ɓay mi fesino min ni mi huɓɓi mi sumi nder ton. Fay ɓen tawi no telen ɗaa. Jiwmi taaniran wonno ɗo ari non o jogii mi juuɗe ɗen. O yaltini mi kono hari hakkille fof lanni boni. Hari hakkille ɗen boni? Hari ɗum ɓay hari curki ngi hiɓɓi lan mi yiyata. Hari ɗon maandi ɗum, suga ɗum ɗo, ko heɓi on ɗo? Oy, maandaaki ɗum ɗo kadi sifa ɗum ɗo. Ɗum tende tiggare seeɗa. Jooni non ko honɗum toriɗon lamɓe ɓen e jamaa on fow? Toriimi jamaa on fow e laamu ngun ko ɓe wattana. Ɓay ko woowi haray, wano ni haray lan ka suudu ka ɓunni. Jooni non hikka mi maraa ka ɓunni. Cuuɗi an ɗin sumi, cuuɗi kawtal ɓen ɓen fow sumi. Alaa ka mi wona. Ɗon mari duuɓi jelu? Mi maanditaaki ɗum dey. Mi anndaa ko duuɓi jelu. Lan maanditii non piiji buy. Ko piiji honɗi maanditiɗon neeɓuɗi, ko ɓuri neeɓude kon? Maanditii piiji buy, ɓay lan maanditii laamu Jallo Yaasin. Ahaa, hiɗon maanditii laamu Jallo Yaasin. Ahaa. Awa. Alors, haray, est-ce que ɗo waawi wiltitanaade en ko honno ɗum nguu muraadu feƴƴiri? Ɓuri ko yo yimɓe ɓen tuubu rutto. Sabaneede ma. Jooni non ko honɗum waɗi si tawii nduu ɗoo sumaali ɗii ɓaawo to sumi? Nduu suudu ɗoo, ndu huɓɓay fewndo ka nder suudu ka warñakere fayda dow. Ko ɗum waɗata a waawataa fayda hettude hay fus. Parce que ɗoo yaa yiite ngen hara ko woni hakkunde kon unike. Ko si hakkunde unii si ley on suma haa jippoyoo. Fii nduu suudu ɗoo sumi sunnataa nduu ɗoo. Ko ɗum woni ko etoniri. Fayin hiɗen Dibiwel, ka ɓeynata ɗon faro. Nduu ɗoo kadi ko sumundu. O yi'i welooru ndun ko taayi kon, a innay ɗun ɗoo ko reyonji vélo, ɗee paayeeje ɗoo fow ko sumude. Voilà, nduu ɗoo suudu kadi o yi'i, o yi'i ɗoo. Voilà, ɗon nduu ɗoo kadi ndu fow ndi sumi. O yi'i ko kamɓe pottini. O yi'i mango hikin, ki fow ki sumi. O yi'i miranji maɓɓe ko sumi. E paɗe fop ko sumi. E hino, ɗee ɗoo paɗe fop ko sumuɗe. Ɗun ɗoo fow ko piiji sumanɗi ɓe. E hino jaabereeje ɗen ko sumi kon, ɗun ɗoo fop sumi boni. Mango sumi boni. E piiji bus o yi'i ki mango hikki mi ponci ɗoo. Kii ɗoo kadi ki fow ki yoori ken. Kafeeje ɗen kadi yoori, bantara on yoori. Ko ɗum woni bononda on tiiɗi, tiiɗi moƴƴa. Tiiɗi haa feƴƴiti. Ko e 14 heures kadi wo ko e fana woni sumude. Fow yimɓe ɓen no ka marché. Ɗiɗi woni sumude. Naam, naam, naam. Ko cuuɗi jelu sumi han? 11. Cuuɗi jelu sumi ɗoo? 13 sumi ɗoo. Ah, premier. Ko ɗoo woni premier ka anni min ko suudu an ndun ni. Ko honde tuma ɗoo atti sumude? Hiɗen e Leymiro, ni hiɗen ka district Kuye. Wanaa faro tun sumi, Kuye kadi sumi. Haray non o délégation hewtuɗo ley ga e humpitagol fii ɗun ɗoo, de maire no tawa, monsieur Ba Demba Ba, e COC on, monsieur Ismaël Bari, chargé des organisations des collectivités. Monsieur Ba Demba, ko honɗun marɗon ko yewton fii ɗii cuuɗi ɗi yi'uɗon ɗoo fow ilande ma faro haa hewti Kuye ɗoo? Haray ko mi yi'i kon, ɗiɗi, o mujija waɗɗo ɗoo ko kaawee mi yi'i ɗoo. Kono non haawnanaaki Alla. Ko yiɗaa waɗi ɗoo ko Alla. Kono mi weltoɗi huunde wootere fii Alla waɗi ɓaa bone o waɗayno, kono Alla waɗi ko ñalorma waɗiri. Perteeji buy waɗi, kono ɓaa Ibnu Adama luttaal ɗon, hara ɗe yetti Alla. Ɓaa ko kanko waawi, kanko jogi, kanko dandi en ɗun ɗoo. Si ɗun ɗoo waɗiino jemma, hara no naawa ɗun ɗoo wolteno. Kono haray ko mi torii ɓee ɗoo, ko ɓe ƴettu courage, ɓe wakkiloo. Haray menen kadi, si Alla jaɓi, min ƴettay ɗun ɗoo, min waɗa rapport o, min naɓa ka yeesooɓe amen, ɓen no ka ndaarnoyɗa ka institution ji ɗin fii no balle waawa arirde. Si Alla jaɓi, balle ɗen aray haa hewta kañum ɓe borraaɓe. COC, onon kadi ɗon tawda e Monsieur Ismaël COC, chargé des organisations des collectivités. Haray ko honɗun marɗon ko hollon fii ngal garal ɗoo, yen tinu, annden ko honɗun e honɗun sumi ga ilande ma faro haa hewti Kuye? Haray ɗon geli gila men hendi ndu ɓatakuru iwrundu ley miiro holli men e o bononda waɗi e ɗi koɗooli e misiddaaji faro e koɗooli mun ɗin. Haray préfet o yamirno men kisan yo men eɓɓu ɗon kisan men waɗa ɓatakuru menen e makko, men feƴƴinana gouverneur o maamu, men holta ɓe ko yani ga kon. Kadi men tummodiri, men waɗi eɓɓoore fii yo men aru, menen tigi men hewta, men yiya bononda on ko waɗi kon e berno bononda o waɗiri. Ɓaayi ɗon eɗa geli, sa nani kawtal ma borraama, haray an kadi a boniraama. Tawi jooni non men ari enen ɗo fof en tumbondiri hannde, men yii o bononda waɗɗo ɗo sabaneede makko ɗi cuuɗi sumi kon. Jamaa on no ga yaasi, leɗɗe ɗen sumi, piiji ɗin fow bonii ga ɗen, tawi haray yurmeende nden no tiiɗi, no woodi ga fayɓe hay lekkol ɓe, ko tawata ko ɗimooɓe maɓɓe luɓɓe hay teniiji ko ɓe wattoo si ɓe yehi ga lekkol ɓe artii, taway haray alaa ga ɓe naata, tawa yurmeende nden no tiiɗi. Sonnaaɓe no boniraa, men yii hiɓe loppi bantara, hiɓe liili, e ko koy bantara o ɗon si yoori, ɓe duufa, ɓe ñaama, sabu ñaametee on alaa fewndo ɗo. Haray yurmeende nden no gaa, himen ari senndodugol e maɓɓe nde yurmeende, men ndaara si men waɗay toraare e hikkoranɓe men, men dow ɓen, ndaara si heɓal ballal heɓoto fii wallitagol ɗii koɗooli boniraaɗi. Haray ko non woniri, on faltike e COC on, ko ɓe woni ko halfina koɗooli e misiddaaji, e fii ko fewti e préfecture meɗen on. Awa o yiwano wa ndu suudu ɗo, jooni ɓeynguureeji ɗin fop no ñortude cuuɗi, ko woni gaa kon fop, ɓayra mo kala no huli, wata yiite ngen juhu ɗum, arda e jemma, arda e ñalorma, awa ndu ka kawtal ma no suma, hara ndu hikkundu ɗon sumaali. Haray ko tippude ɗum waɗi si tawii fow no maapi maapunde wootere nden. Awa haray ɗo jooni, hiɗe yaltude Kuye, ko e district goo kadi woni ko sumi. Ko ɗum woni du cuuɗi ɗin 40 e pawdi ko sumi kon ko e nder sous-préfecture Leymiru on, district Faro e district Kuye. Bonjour, je suis Abdoulaye Sall, maire de la commune rurale de Leymiro. Et nous sommes là aujourd'hui avec les autorités préfectorales et le préfet et les forces de défense et de sécurité, monsieur le DMR, le COC et la presse qui est là, la RPG, la radio rurale, pour constater, c'est-à-dire les faits. C'est-à-dire, il y a eu un feu mystérieux qui s'est produit les environs de 14 heures le 26, le 29 novembre. Et beaucoup de nos cases dans les différents villages ont été touchées et nous sommes venus aujourd'hui pour constater dans les différents villages avec monsieur le préfet et ses membres de la délégation. C'est-à-dire aujourd'hui précisément, là où je parle comme ça, nous sommes à Dande Boki. Ça, c'est dans le district de Faro. Donc ici, nous avons au moins sept cases brûlées et on a enregistré beaucoup, beaucoup de, c'est-à-dire des pertes, des matériels sont incendiés. Seulement, il n'y a pas eu de pertes en vie humaine, heureusement. Et je lance un appel à toutes les collectivités de la République de Guinée et au chef de l'État, le président de la République, chef suprême des armées, le colonel Mamadi Doumbouya, et à tout son gouvernement, et à toute personne de bonne volonté, vraiment d'y penser à ces sinistrés, de les assister moralement et financièrement, parce qu'aujourd'hui, j'ai constaté personnellement que les gens là n'ont pas quoi manger et ils passent toute leur nuit à la belle étoile, c'est-à-dire ils se couchent à l'air libre, ils n'ont pas où se coucher, ils n'ont rien à manger. Et il y a même eu même des volailles qui ont été brûlées à travers l'évolution du feu, même des poulets, des coqs sont brûlés dans les cases. Donc, oui. Vous savez, d'abord, beaucoup de matériel scolaire que les enfants utilisaient pour progresser dans les éducations, d'abord, sont incendiés. Aujourd'hui, leurs tenues scolaires, leurs vêtements, leurs denrées alimentaires, aujourd'hui, sont tous incendiés. Donc, ils n'ont rien à manger. Ils ont perdu toute leur situation d'abord primaire, parce que quand une personne n'a pas de quoi manger, vraiment, la personne se sent mal à l'aise. Monsieur le préfet, cuuɗi sumi Leymiro ka inneteeɗo on Faro. Cuuɗi sumi ga ko yaata 40 e goɗɗum. Haray o tawɗon o waawataa jooɗaade pita ton, lanndoɗon nelal yo ɓe haalan on ko honɗum e honɗum sumi. Ko yo on ar tawon jamaa on, lanndoɗon jamaa on yo ɓe muñño, ɓe anndita ko Alla, awa kadi ndaaron ko honno ƴawnirton ko waɗi ɗoo kon haa hewta laamu ngun dow ton, annda si tawii e waaway heɓande ɓe balle. Haray yewtee en ko honɗum woni fondo mon ngon, quelles sont vos impressions par rapport à ce que vous venez de vivre à Leymiro, surtout à Faro ici, monsieur le préfet, lieutenant-colonel Fodé Ablaye Sylla? Piiji mi yi'i hannde Leymiro, plus précisément Faro, no yurmi, no yurmi. Quand j'ai entendu ça, ɓaa mi nanii ɗum, min ni mi waawataa yoodude bureau ton. Mi araali ndaari misiɗo on, paykoy koy, père de famille on, ndaaray comment il vit ici. Min tigi tigi mi ari, mi yii vraiment, le dégât est énorme. Le dégât est énorme. Donc, ɓernde an no sokki, ba Alla ko gooto. Ɓernde an no sokki, sa yii piiji sufa ɗum, ɓa feere ala. Si Alla faala, o waɗay. Personne ne peut contre sa volonté divine. Mais, mi tori tous les citoyens, toutes les personnes de bonne foi, de penser, n'est-ce pas, aux citoyens de Faro, plus précis, dans la sous-préfecture de Lemiro. Qu'est-ce que vous demandez aux gens par rapport aux sinistrés? Ko honɗum toriɗon, ko honɗum tanƴiniɗon o waaway ɓe wallitaade? So mi wii ɗoo, ko honɗum waɗoton fii yo ɓee ɗoo waawe walliteede, onon préfet Pita? Anndi fenndo ɗoo, suudu maɓɓe fof sunni. Et les contenus. Maaruɓa, tiga, fof woni nder ka suudu, fof sunnaama. Fof sunnaama. Donc, nous, notre devoir maintenant, min waɗay compte rendu ka hiérarchie, et min lanndi SOS, pour que vraiment ɓe daaray fii ɓee ɗoo. Si Allahu jaɓi. Merci. Ɗoo kadi meɗen naatude fahin ka innetee ɗon jooni Boko. Boko ley Pellun, ɗun ko e nder Faro. Faro jeyaaɗun e nder ley Miro. Mi yi'a ɗoo kadi wo cuuɗi ko yahata jeego e no sumi ɗoo ɗe. Ɗun kadi men ndaara ɗin ɗon kadi. Men yehi e koɗooli ko yahata nayi taw. Ko ɗoo wonta joyi on, hiɗen wondi e maire commune rurale on, Monsieur Sall. Ley Miro hiɗen wondi e sous-préfet ley Miro. Hiɗen wondi e autoritéji ɗin fow, préfet, COC, des maires, e halfaaɓe ɓen fof e baŋŋeeji ɗin fof, ɓe ka développement rural, halfinaaɓe environnement, e halfinaaɓe buruure nden, e service de défense et de sécurité, ɓe fof ɓe tawda. Haray ɗen jindude ni, ndaaren si yi'ay ɗiya cuuɗi luttuɗi, wano nduu ɗoo, ndu tawdaaka e sumuɗi ɗin taw. En yelaaki yo ndu sumu. Kono non en humpitike ɓe yaltinii ko woni gaa kon fow. O yi'i kowle ɗen ɗoo, haray hiɗen hewtoyde, o yi'i danɗe ɗen ka yaasi. Ɓaari ɓe fow ɓe tanƴinike no waawa sumude. Ko ɗun waɗi si ɓe yaltini danɗe ɗen ka yaasi. Haray fahin hiɗen ka ɓe innata ɗoo, ɗoo ko no innetee, président? Boko Daaru, Daande Boko. Daande Boko. Haa, haa, hiɗen hewtude ɗoo nii nii, ko honɗun marɗon ko yewton fii ko fewti ɗii cuuɗi ɗoo, Faro gaa? Onon ko onon halfinaa district kon, ko honɗun marɗon ko hollon? O yi'i nii nii hiɗen hewtude Boko, e hino ɗoo cuuɗi ɗi yi'eten ɗoo jooni. Ko honɗun holloton? Menen ko men tori balla fii ɗii cuuɗi ko sumi ko, ɗun ko ka Alla iwri. A yi'ay tun no surta. Haray men tori gouvernement on e balle julɓe ɓen fow, yo faabo wallitoo. Haray ko ɗun woodi ko men. Jooni non o yi'ii ɗii sumuɗi ɗoo? Men yi'ii fow. Ɗun le jaka ko ñalorma woni sumirde? Ko ñalorma woni. Naa jemma few? Ko ñalorma. Hinaa hiɓɓondirɗi kadi? Wonaa. O yi'ii nduu ɗoo? Sumii ɗoo, sumiroyay kadi to. Wo sa wi'i subhanallahi, wo ko ɗon e ɗon ɓurata? Nge ɓeydoto. Nge ɓeydo. Sa sintiri kay ɓeydoto. Ɗon non haray ko ɗun woni. Wo ko ya ñento yaltina. Ko ya ñento yaltina, sa fanki a heɓay no bugora piihoy ka yaasi. Sa heɓaali ɗun a sonki, imma. Sa sonki a wutti faabo non? Yo, ko ɗon ɓeydoto. Ko non. Ko honno dey maakete ɗon? Mamadou Saliou Sall. Mamadou Saliou Sall. Président district Falo. Président district Falo. O yi'i nduu suudu ɗoo, nduu ɗoo, e ɗii ɗoo fow. O yi'i ɗi sumu haa ɗi gayni, ɓe ñorti ko lutti kon. E hino kadi wondu ɗoo, e hino kadi sumundu goo ɗoo. E nduu ɗoo kadi o yi'i ko sumi kon. O yi'i ko ɓe itti kon. E o yi'i leɗɗe ɗen ko sumi kon sera ɗoo. O yi'i ko anndirta no metti sifaade. Kun ɗoo cuhun no takko ɗoo. Kun sumaali. Kun ɗoo, fii nduu ɗoo sumi. Kun ɗoo, kankun kun ƴettaali yiite. Ko meetreji 3 woni hakkunde nduu ɗoo e kun ɗoo. Fii nduu ɗoo suudu sumi sunnataa yiite, yiite nduu ɗoo sunnataa. Diwi kun ɗoo jooni, o yi'i ɗoo sumi, e diwi kun ɗoo, yehi sunnoyi wondu yeeso ndu. O yi'i e hino wondu yeeso ɗoo. Si mi arii mi ƴawi e dambuɗe kowle ɗen ɗoo, mi ndaari ɗoo, kaka dambu hoggo ni wonɗen ƴawde. Awa hikkitoro e gaɗa to. A ɗoo non. Ayo. Voilà. Awa o yi'i ɗoo kadi. O yi'i nduu ɗoo. O yi'i nduu ɗoo ko ndu sumi kon. Fayin hiɗen e ngoo hoɗo ɗoo, ɗun ɗoo fow ko Daande Boko. Daande Boki. Daande Boki, eh? Daande Boki, ɗun ko e nder Faro. District Faro. District Faro. Awa. Secteur Boko Daaru. Secteur Boko Daaru. O yi'i kun ɗoo, kun sumaali. O yi'i kun ɗoo, kun sumaali. Kun ɗoo no ɓadii nduu ɗoo. O yi'i yiite ngen sunni haa royroyti, kono kun ɗoo hay kuɗol sumaali e kun ɗoo. Wanaa le goɗɗo darii ayni, kun ɗoo le kun ñortaaka. O yi'i no ku wayno. Kono nduu ɗoo kayru ndu sumi haa ndu royroytani hoore mayru, o yi'i hay hoccaaka taw, Hay fittaaka taw pottina ko woni kon e nduu ɗoo. Haray ko ɗum woni ko yiite mettunge sifaade fii muuɗum, wanaa e fuɗɗaade ngee yiite woni. O yii wano nduu suudu ɗoo ndu. O yii baafe ɗen ko ɓoraa kon, ɗum ɗoo ko ko ɓoraa e ka sumaali ton. Nduu suudu ɗaa ko rowani suudu. Président no yeeso ɗon kadi fayin ka sumi. Aha. Haray hiɗen hewtoyde. Ɗoo kadi en ndaara e sen waawa e ƴawde dammbugol ngon. Fii kala telen ɗoo no gasa hara woowaaka huutoreede. Kono en ndaaray no cippore. Ɓayra ko ɗum addi en ko yi'ugol ko jamaa on tampi kon, ko jamaa on yangi kon. Tampere maɓɓe nden weeɓitana ɗum musiɓɓe men ɓen e jamaa Lagine on fof. O yii nduu ɗoo kadi. Ndu fow mayiru, ndu ɓendi mor. Voilà, o yii ɗoo kadi sumi. O yii no ɓe holliri ɗoo ni. Ɗoo ko ɗi tati, cuuɗi tati fewndondirɗi. Hiɗi fewtondiri, ɗi fow ɗi sumi. Cuuɗi ɗin le faro ɗoo, hiɗi labaa. Hiɗi labaa ko cuuɗi pentaaɗi, cuuɗi dankitaaɗi, ɲappaaɗi haa labaa. O yii nduu ɗoo kadi, ndu gasii few. Nduu ɗoo kadi, ndu gasii few. O yii fayin hiɗen faro e secteur goo, o yii ɗoo kadi fof sumi. O yii tugaale luttuɗe ɗen. Ɗoo kadi fof sumi. A hikkiti ɗon nduu ɗoo kadi. Nduu ɗoo kadi fof sumi. O yii jimbe ɗen. O yii danɗe ɗen ko sumi nder gaa. Ɗoo hewtaa ko suuɗi hay huunde. O yii danɗe panoo ɗen. Nii nii o yii suudu ndun, o yii danɗe ɗen. Ko ɗum woni nduu ɗoo ndu sumu e ɓaawo jom mayru. Huunde waawaali yaltude. Ɗum ɗoo fof sumi. Naange no wuli, yimɓe ɓen suustaa ɓadaade. O yii no yaari non. O yii yeru taaboy ko ɓe waawi yaltinde kon e danko e lebe. Ko ɗum ɗoo woni ko luttiri ɓe e nduu suudu ɗoo ɗe. Awa, o yii kadi ko taayi kon e maanaa miranji e pooreeje ko ɓe waɗayno ɓaawo ga. Fow taayi, e fow boni. Ɗum ɗoo fof boni. O yii ɗoo, e ɓee ɗoo yeru ko waawi yaltude kon no ka ley leɗɗe. Yeru ko waawi yaltude kon bidonji, e wurehoy, e yeru paraatihoy. O yii yeru ko lutti kon, ko lutti bonaali kon, no ka ley leɗɗe. Ko gaa ɓe wuuri jooni. Ka ley leɗɗe ɗoo ɓe woni walde. Ko ɗoo ɓe woni defude. O yii fow ko ɗoo jooni, ka ley leɗɗe ɗoo. Goɗɗo o yelantaako ɗum hoore mum. O yii hiɓe wengi e conci ɗin ka leɗɗe, waɗi goɗɗi ɗin e debeeje, waɗi dimborkoy ka mawɓe ronkuɓe ɓen waaloo ɓayra cuuɗi ɗin jooni sumi. O yii e gate, e julle, e poore, e miranhoy, e dankoy lebe yeru ko luttiti kon. Ɗum ɗoo fow kañum e sumi. Awa, haray ko yo jamaa on faamu ko maa balle, maa ɓe wallite, maa ɓe humpondira e ley miro, ɓe humpondira e autorité sous-préfectorale et communale, Monsieur Sall en, sous-préfet, maire en, ɓe annda ko honno ɓe wallitorte. O yii kadi nduu ɗoo, e kaawe on fayin no hulɓini seeɗa. Ndaaree nduu ɗoo, ndu fow ndu sumi, ndu royroyti, maadi ndin piitike senngo goo, yeru ko lannaali ɓenndude kon, ɗum ɗoo yanaali. Ko lutti kon ɓenndi mor, meemi leydi. Meetraaji 7 itti nduu ɗoo, heɓi nduu ndu yi'oton ɗoo. Hay kuɗol, hay pettu yiite hewtaali nduu ɗoo, hakkunde ɗoo e ɗoo, ɓe ɲortaali kadi. Ko haɗi nduu ɗoo suma, nduu ɗoo sumi, sumi royroyti, ko ceeɗu, ko fewndo henndu. Nduu ɗoo ronki kañum sumude. Ko ɗum woni kaawe on, ko on kaawe ɗon fahin no lutti jiɓude ɓeynguureeji men ɗin, ley miro ɓeynguureeji men ɗin pita, faamaaka iwdi ngee yiite e noone ngee yiite e ko honɗum woni sabu ngee yiite haa jooni laaɓanaali jamaa on. Yo Allaahu Lanɗo on hollu en. O yii no gelorɗon non, nduu ɗoo ndu sumaali. Ko meetriji 7. O yii itti ɗoo, ɗoo suma royroyta, tawa huunde iwaali ɗoo yehi meemoyte len tun.